Muito bom dia. N sta li na un break news di disminti asasinus di Kabu Verdi. Tudu algen ten direitu di odja es vídiu y tudu algen ten diver di konpartilha es vídiu. Es notísia ki sta la skritu é mintira. Es notísia ki sta la skritu ki maiorias di algen ki ka toma kel injeson, ki nhos sabe kuzê, i ki sta internadu na ospital é kes algen ki ka toma injeson. É mintira di es asasinu. N ta papia ku nhos palavra klaru. Povu di Kabu Verdi sa ta vive u pior tormentu di un mizéria mental i spiritual ki é baziadu isensialmenti na ignoránsia i asasinatus di nos povu pa próprius governantis. Nu faze es análise. N tene un post ki N ta ben aprizenta, N ta ben aprizenta kel post ki é tudu morti duranti mês di setenbru, di 31 di agostu a 30 di setenbru. Gentis, é post sô di algen ki móre na Kabu Verdi. Nhos obi? É sô di algen ki móre kabuverdianu. AVC, ki es ta fla trombozi, algen ta vira ta móre ka ta sabedu pamodi. Ka ten studu, ka ten invistigason. Nton, komu ka ten ninhun statistika, ka ten nun meiu di kumunikason, ka ten ninhun invistidor, ka ten nada invistigador, ka ten nada na Kabu Verdi, Nton, povu sa ta atxa-l é normal. Agora, xa-m da un pasu na kel mensajen li. N ta ben prova nhos, N ta ben prova nhos, purki mi N sta sertu, guvernu di Kabu Verdi, guvernantis di Kabu Verdi sta mata povu. Mi N sa ta ben prova kuza ki nunka nhos odja, ku prova ki es sistema di Kabu Verdi sa ta distrui povu di Kabu Verdi, familias di Kabu Verdi. Kes kriansas ki ses familia sa ta more, es é un monti orfanu ki sa ta ben nase, ki sa ta ben sai orfons. Pamodi orfan non so di pai bibu ki ka ta responsabiliza, ma pai ta matadu. Mai ta matadu i é un morti silensiozu. Agora xa-me ngo na kel notisia li. Djentis, nhos abri menti, nhos obi kuze ki N sa fla nhos. Ami é un mensajeru, purki N ta foka na kel-li. Nhos ka tenta poi fotu di kotxipó, nhos ka tenta poi fotu di di alkua, nhos ka tenta poi fotu di kadera di mudjer, nhos ka tenta, nhos ba na nha pájina, nhos ba odja pa nhos pode ten un un serteza ô pa nhos tra nhos konkluzon ki ami é un mensajeru. Nhos ba na nha pájina nhos odja sô kuzê ki sta la. Nhos kóre désdi prinsípiu ti fin. Nhos ta odja é sô luta pa salva povu di Kabu Verdi. Agóra, nes mumentu li gó, N sa ta faze es vídiu li kurtu. Kel sinhor ki sta la si la, Baretu, é o pior assassino di povo di Cabo Verde. El é porta-voz des equipa di sistema ki é pa mata povo di Cabo Verde. É conta mintira, é um homem sem caráter, é um homem mentiroso, ele mente ao povo, mas Deus ka ta durmi. Pamodi é txuba di morte dja kumesa na brufa. Kel ki kumesa na mês di setenbru é brufa, má é un brufa fórti. Nhos ta ben fika bóka abértu óra ki N poi tudu post. É post di algen ki móre. Nhos sa ta obi? Agóra nu en odja di, nu en odja di. I algen di Kabu Verdi kumesa korda. Pamodi txeu família sa manda mensajen. Nhos obi li, governantis. Montanha di algen sa ta manda mensajen. Nun odja kumentáriu di kel post la, tudu algen ta fla bu sa konta mintira. Nton nu ata analiza, digo. Algen ki sta más internadu na ospital é algen, algen ki panha covid 19 é algen ki toma injeson. Na tudu parti du mundu. Kabu Verdi é ka exseson i kaba kel injeson ki ta dadu na Kabu Verdi dja suspendedu na 30 i tal país ki dja ka podi dadu pamodi kel injeson la ta mata. El é un venenu, el sa ta distrui jovens, idozus, adultus. Kel injeson la ka sta dadu mas, ka ten spasu pa el mas na Kabu Verdi. Es sa ta uza-l pa distrui povu di Kabu Verdi. Nunka nhos poi kel-li na stória di libertason di povu afrikanu. Nunka nun país luta pa indipendénsia ô pa liberdadi ô pa diskolonizason di povu di Áfrika si é ka propriamenti nos afrikanu ki ba luta pa nos interesi, ka ki Amílcar Cabral y Samora Machel, tudu es. Nton kes paízis europeus ses objetivu é senpri kume riba di Áfrika. É senpri kume riba di oru di Áfrika. É senpri kume riba di diamanti di Áfrika. É senpri kume riba di pitróliu di Áfrika. É senpri kume sobri mon di óbra afrikana. É senpri kume terenus, produson di kakau di Áfrika. Tudu kuza ki europeu ô ómi branku faze pa Áfrika É tudu en ses benefísiu. Nhos poi kel-li na kabésa. Nton, nos governanti dja sta mon labadu, es é un branku prétu. Ses menti ka sta na povu di Kabu Verdi. Agora, xa N abri nhos go menti go ki N kre ki N fla nhos. Na Mérka dja kumesa ben dadu terseira dózi. Terseira dózi pamodi sugunda dózi ka sa ta sirvi, sa ta infeta i algen sa ta móre. Nhos obi, kel-li é na Mérka. Nhos obi ben kuzê ki N papia ku nhos, ha? Na Mérka, es sa ta ben dja es aprova terseira dózi. Terseira dózi pamodi nen primeru, primeru ka ta mata-u, sugundu sa ta mata algen na Mérka. Nhos sabe kel-li é na Mérka. Ki ta dadu di kel di kel menus mal di kel di Kabu Verdi é venenu sa ta dadu trisera dozi agora N sa ta dizafia kada un di nhos kabuverdianu li si bon sabe ki txeu algen inda ka ntende mundu spiritual N sa ta faze nhos odja kuza lonji já já Kabu Verdi tanbe ta ba aplika tisera dozi dja nhos fronta. Tudu algen ki é kontra nhas vídiu, ki é kontra di kuzê ki mi N ta pâpia, ki anhos nhos ta difende, anhos nhos ta difende bandidus, kuruptus, asasinus, ok. Agora, primeru ka ta mata-u, sugundu si ka mata-u, trisera ta mata-u. I na Israel dja sta na kuarta dozi. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Kabuverdianu, anho nhos sa ta atxa pamodi toma kel injeson ô ten karton é, é, é un priviléjiu, ka? É un priviléjiu di ba pa simitériu, sin, é un priviléjiu. É kel-la ki nhos sa ta ben vive. I famílias di Kabu Verdi ti inda ka papia. Famílias ti inda ka kumesa ben faze live pa da ataki, nau. Ma já já, Facebook ta intxi di algen ta da ataki na Facebook. Ka nhos fadiga nau, mi N ka sa ta fadiga nau, pamodi mi Deus dja fla-m kel-li klaru. Gentis, Deus dja fla-m ki ta dadu txuba di morti sima povu di Israel kantu da Deus kosta. Nhos kria Deus, kabuverdianu kria Deus ki é pulítikus di Kabu Verdi. É kel-la ki é Deus. En bes di es prokura Deus, es ta prokura pulítiku, prizidentis di kanbra, veriadoris, es ta diputadus. Nton dja nhos perde esensia di spiritu di Deus. Nton, Deus fla-m klaru ki Alex kontinua ta luta, kontinua ta luta, kontinua ta pasa mensajen ki ta faze obra en mi. É ka bo, Alex. Kontinua, ka bu priokupa, pamodi mumentu sertu N sa ta ben traze kel justisa, a verdadi nos libertará. Ka ten komu nos governantis skapa, pamodi ningen ka ta konsigi skapa di Deus. Nhos pode da ataki, nhos pode da kutornu, nhos pode da festa, nhos pode da kumida, nhos pode da dinheru, nhos pode da kamizola, nhos pode ba pa prizidenti di repúblika, nhos pode faze tudu kel ki nhos ta faze. Mas Deus ka ten ningen ki ta konsigi skiva Deus. Nhos sabe purke ka ten ningen ki ka ta skiva Deus? Ha? Nhos sabe purke? Nhos spera li, gentis. Nhos spera li, N trata asuntus di ki é inpurtanti ki ki ora ki bu ta trabadja na un país ki ten tudu kondisons, ki ten tudu kondisons, bu ta pode ben ku bu karton, bu ta txiga bu ta labanta dinheru. Bu ka ten nun prublema. I na Kabu Verdi, anho nho sa ta vive, N ka sabe na ki mundu ki nho sa ta vive. N ka sabe na ki mundu ki nho sa ta vive. Ma nhos pripara. Deus ta ben traze justisa. Vinda di Jujus é sertu. Txeu algen inda, txeu algen inda ka ntende. Jujus sta na kaminhu. Deus ta traze, Deus ta traze se justisa, gentis. Ka nhos fadiga nau. Nhos dexa pulítiku da badju, nhos faze festa. Nhos faze festa, nhos kontinua. Nhos kontinua. This is your. Oh, thank you, Alex. Yeah, it's okay. You are Thank my baby. I love you so much. Thank you, Alex. Yeah, I told you that I'm gonna give it to you. I'm gonna give it to you, okay? Thank you, I Alex. love you. Thank you so much. You don't need to tell me thank you. I love you so much, okay? Thank you. Guys, nhos obi li. Kuzê ki N sa ta fa- kuzê ki N sa ta papia ku nhos é ki ora Ora, but you need to take care to very I well. will. I'll put it in my backpack when I get No, don't give, leave in the car when you are going. When we come to pick you, I can I can give to you. Okay. Okay? Where? Just take in your hand and give give me when we arrive. Okay. Kuzê ki ta kontese? Gente, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Ka ten ningen ki ta skapa Deus. Ignorânsia di povu di Kabu Verdi é dimás. É dimás ti morti. Agora N ta para pa dividi 15 minutu. Kel notisia ki sta la é mintira, pamodi na Kabu Verdi N tene informason di más di 10 algen ki móre dispôs di sugunda dózi di injeson. Família fla-m, N fla, pamodi bu ka ta ben pa live bu ta ben papia ku mi? Pamodi bu ka ta ben pa live pa nu en spoi kel verdadi li? Oh Alex, dja N txora ti ku nu ka pode txora más. Nha tia, nha mai, nha irma, nha irmon, nha tiu i djenti. Alex muitu tristi. El e staba dretu djuntu ku nos dentu di kaza, e vira si, e da ataki i e ba ospital e more. Oh Alex, nha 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 familia, tiu ou primo ou tia, kuzê ki kontesi? I omi, rapaz ku se mai ku se pai ta ba viaja pa ba pa Purtugal na aeroportu, na aeroportu. Omi sa ta ba Purtugal na aeroportu, omi xinti kurason ta treme i fla se fidju, se fidju ba pa pol xintadu, ba buska agua ku kuza pa ben dal pa oia si ta kalmal, ben atxa se pai mortu xintadu na somada. Mudjer toma dos dozi, toma dos dozi, more. Agora nhos responden go, modi ki bo ta toma dos dozi di injeson bu ta more? É ka Covid. Nhos obi. Covid ka sa mata algen. Nhos ka sa ta obi algen ta more di Covid. Covid ka sa mata algen. E tudu dia sa more 4, 5, 6, 7, 8 algen pa dia na Kabu Verdi. E N tene fotu di gentis, é dizenas di algen. N ta ben aprizenta kel post. Yeah, ok. N ta ben aprizenta kel post. Yeah, ok, good. N ta ben, you need some change in the case? Ok. N ta ben aprizenta kel, kel, kel post pa nhos pode ben odja pamodi mi é un mensajeru. Mi é úniku kabuverdianu ki sta sakedu pa es luta. Kel luta li ka ten Amadeu, ka ten ningen ka sta luta pa el. Justisa é dispôs di vida. Trabadju é dispôs di vida. Inkluzon sosial é dispôs di vida. I, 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 i investimentu no turismu é dispôs di vida. Tudu kuza ten ki ten vida komu o aliserse dispôs pa bu konstrui kaza, pa bu pode ten trabadju, pa bu pode ten justisa, pa bu pode ten ekonomia, pa bu pode ten saúdi. Pa... Primeru kuza ki nu debe djobe é vida. Ma na Kabu Verdi, povu é da Deus kosta. Vida é Deus. É kel-li ki é segredu ki algen ka sabe. Vida é Deus. Kenha ki sa ta poi trabadju frentu di se vida, pamodi ta perde trabadju si e ka toma injason, na fin bu ta fika ku injason sen vida. Bu ta fika ku trabadju sen vida. Ou bu ta toma injason, trabadju ta ok, I like you so much, ok? Be good, take care, ok? I can come to pick you at 3 a time, ok? Ok, love you, take care, be good. Bye. I kuzê ki ta kontise, nhos obi li, óra ki nhos poi tudu kuza frentu di vida, nhos da Deus kósta, pamodi Deus faze-u ku vida. É kel-la ki é segredu di mundu spiritual, é ku vida. Kantu Deus faze-nu na bariga di nos mai, ki Deus skodje kel óvulu na na útera, na undi ki ten kes milharis di óvulus la, Deus panha kel un, skodje-u kel óvulu ki é bo, e da-u el vida, e faze bu mudjer reproduzi kel óvulu pa krexe, ka pa ben sai un mininu, pa bu ben toma vida, pa bu mai alimenta-u, pa bu tudu kuza. Agora, nhos, nhos troka go trabadju ku vida. Trabadju, bu ta muda di un pa dos, pa tres, pa kuatu. Vida ka ten mudadu. Vida é un só. Úniku koiza na, na mundu ki izisti é vida. Sen vida não izisti nada. N odja, ah, xa-m da nhos un toki só pa nhos obi kuma u ki N sta papia ku nhos é muitu profundu. I na tioria da problemátika du konhisimentu, u maior prublema ki omen sa ta pasaba éra u prublema di konhisimentu. Purki omen ka sabia sobri konhisimentu. N ta bazia so na un filózofu, ki é Descartes, ki fla, Cogito ergo sum. Cogito ergo sum. Signifika, logu pensu, eu izistu. Ka? Nhos obi, nhos obi, nhos obi, nhos obi li profundu. Purki ora ki N ta faze live, N ta faze live instrutivu. Si abo bu sta kustumadu ku bu kotxi pó, é difísil di bu intende i di bu konprende i di bu odja kuzê ki N sta fla-u. Cogito ergo sum, logo penso, eu existo. Mas Descartes kumete un grandi eru. Kel-li é Alex ki sta ta fla nhos. É na mundu spiritual. Descartes ignora Deus. Nhos obi, nhos obi ben pa nhos obi. Logo penso, eu existo. Cogito ergo sum, ka? É ka logo penso, eu existo. Primeiro é vida. Na ora ki bu ten vida, ki bu ta pode ten konsiensia di bu pensar i di bu izistensia. Ma vida é Deus ki ta da. Ka ten nada ki omi kria ki ta da vida. É pur isu ki tudu kel kuza ki sta ta kontise na mundu li é un luta entri u ben i u mal. Omi kre bai kontra ensinus, grasas i puder di Deus. I kes algen ki sta na Kabu Verdi la ki fla ki algen ki sta internadu ku covid é kes mas txeu é maioria é algen ki sta nton kes algen ki toma injeson nhos pripara pamodi kes algen ki ka toma injeson ki sta ku covid kaza sta ba pa kaza agora kenha ki toma injeson ki sta ku covid na hospital dispos kuze ku ta faze abo ya bu toma injeson abo ten ki ta aplika mas dozi si injeson ka parau Covid kuze ki sta parau é so disgrasa si nhos obi ku es governantes kes pessoas la é pessoas maldosos é pessoas ki ka ten amor a nhos é pessoas ki ka ta ben traze nhos nada di conhecimento es ta ba pa televisão es ta fla assim oh e fazedu sinti tal e, e fizemos 95 teste e deu e, e 87 deu tu deu negativo e 3 positivo. Só kel-li ki es ta fla nhos. Es ka ten nun afinidade, nun amor, nun, nun apego, nada ku nhos pa, pa, pa papia. Político é seco, es ka ten nada di amor pa papia ku nhos. Zero! Carlos Veiga, Zé Maria Neves, Ulisses, tudo es zero di amor. Amor, quem tem medo é imperfeito no amor. Não conhece a Deus porque Deus é o amor. João. Nhos ba prokura palavra di Sinhor pa nu intende kuzê ki é amor. Purki nhos obi di kes algen ki sta ta ben kóntra mi, ami N ta ama-u, N sta luta pa bo, sikrê bu sta kóntra mi. Pamodi palavra di Sinhor fla, Amai o teu inimigu. Nunka ka bu maldisua bu inimigu. Luta pa bu midjora bu inimigu. Purki bu inimigu, óra ki bu torna-l na bu amigu, é más amigu ki kenha ki ka éra bu amigu. Nhos poi kel-li, kel-li é un sabedoria ki N sta da nhos. Algen ki ki é bu inimigu, óra ki bu ki konsigi da un virajen na menti, e ta e ta aprosima di bo mutu más di ki kenha ki sta djuntu ku bo. Ki é bu amigu pode bira bu inimigu, má bu inimigu pode bira bu amigu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es mensajen ki N sta ta pasa nhos li, é un mensajen ki ka ten présu. É mintira, N tene próvas pa N ben aprizenta ki es guvérnu di Kabu Verdi, N ka sta fala na Mérka, es guvérnu di Kabu Verdi dja mata monti di algen. I di li dos dia, kel-li go ta bai go pa sinhor Primeiro-Ministro pa Presidente da República. Si kre bu ensai, ma bu ta kontinua na kel kaminhada. Presidente da República é kes ki sa ta konkorre la. E kes presidentis di Kâmara ki faze kanpanha di, di injeson. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Já já, Deus ki fla-m pa N fla nhos, povu. Povu, nhos obi li. Deus ki fla-m pa N fla nhos. Já já, povu di Kabu Verdi ta spludi. Já já lives di Kabu Verdi ta ben fika ka ku mi nau. Algen ki ta ben fazi se propriu live ta briga ku governanti. Já já ta kumesa ten ataks na Kabu Verdi pur kauza kel morti ki sa ta ben ten inda sta na brufa, é txuba di morti. Es sa ta sukundi, ka ten nada ki bu ta sukundi pa iternidadi. Ka ten mintira ki bu ta konta algen ki pa iternidadi. Un dia, Deus sta na kel kaminhu ta ben txiga pa ben traze es verdadi. A verdade nos libertará. Nhos konpartilha es vídiu li, purki é un vídiu priokupadu ku nos vida. É ka priokupadu ku dinheru, é ka priokupadu ku trabadju, é ka priokupadu ku prizidenti pa vota, é ka kanpanha. Li é ka nada. Li é ku nos vida. Nton nu difende nos família, purki guvernantis di Kabu Verdi ka ta difende bu família. Nu difende nos família, nu ser rei di nos kaza, nu ser rainha di nos kaza, nu ser pilar di nos família. Ka nu akredita na nada ku es sinhor li sa fala. E ta pagadu sentenas di di kontus pa el sta na tilivizon ta konta mintira. Tudu kes algen ki nhos ta odja na tilivizon é sô mintira, é propaganda dentu di Kabu Verdi. N ta ben aprizenta nhos fotus di algen ki móre, ki tilivizon di Kabu Verdi ka ta da ninhun. Agora, quando nhos ta pode, nhos, gente, ku fotu nhos al akredita, ka sin? Nhos ta ben odja ki kuza é kabesa baxu. Kes algen ki sta na, na, ki sta ta parse na tilivizon, Kes sinhoris ki sa ta faze fotus di partidu ta apoia ta apoia kanpanha ta kre tudu é dinheru. Ki ta ama nhos é mi. Ki ta ama nhos é mi. Ki ta ama nhos é mi. Ki ta sufri, ki ka ta deta noti ta pensa na nha povu, ta luta pa nha povu i sta dja-m ameasadu, dja-m dja-m prometedu, dja-m podu ti na tribunal. Kel luta li é más di ki di Amadeu. Di Amadeu, justisa ku bandidu, ku ladron, ku kuruptu dentu di tribunal, juízus, sima Amadeu fla, ka ta konpra. Amadeu sta na kadia pur orgulhu. Amadeu ka sta na kadia pur nada, é pur orgulhu. Amadeu, N ten serteza ki justisa ka sta midjor. Pior mal ki sta na Kabu Verdi é ka Amadeu, é ka justisa. é governantis. Já já txuba di morti. Nhos pripara. Nu sa ta spera kada un di nhos. Nhos ta ben fla sin, Alex falaba na inísiu di Covid 19. Tudu algen txoma-m di dodu. Tudu mundu txoma-m di dodu. Pon tinha mai fronta ku algen na Kabu Verdi. Mo nhas gentis fronta. Família poi mal ku mi, tiu poi mal ku mi, primu poi mal ku mi. Nhas amigus di infansia ki nu djuga bola djuntu di baiu, ke di mai, tudu kori di mi pamodi Alex é un disgrasi di povu. Gosi li dja nhos odja na undi nhos sta. A verdade nos libertará. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, muitu bo noiti. Thank you, thank you. I nhos nhos dever di konpartilha es live pa tudu algen ten asesu a el. Mentira. Algen ki sa móre na Kabu Verdi é kes ki toma 2 dozi. Ma já já sen podu 3 dozi na Kabu Verdi. N kre oia kenha di Kabu Verdi ki ta toma 3 dozi. N kre odja kenha ki ta toma 3 dozi. Si segunda dozi sa ta mata, N kre odja kenha ki sa toma segunda dozi, tersera dozi. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? Já já guvernu dja tene planu tudu inplimentadu pa terseira dozi. Bu juiz, bu oredja, bu ka ta obi, bu ta odja. Thank you, thank you.